Kardom ni di Hill Science Karbi ang long tantang pideng mirong hangpi, tangti non birta ang ton pen arjupan iksinen. Tom ronghang arong sarte ronghang lapen basa pi be piatum aso pi karlitang sumila ronghang pi amen pen pini CM tuliram ronghang amethang arideng pen pini school foundation de anong e kangpupon. Tuliram ronghang Karbiang Autonomous Council CEM Foundation de anong e ingpudet pen gotom ronghang arong kilometer hini an damchet phangcho pherere pu arong alongsi MEN High School Building English Medium CB Ponpo lapen bangso school amen ke residential English School lapen Memory of Karlitang Sumila ronghang pi pusi akihai CEM pen ningje pon. Lapen ke damtang jangmi po niphai ingkoi rahini arni karlitang sumila ronghang piaphan thang adai ka vipin pen apran ke damke ningduk pik lolasi karlitang sumila ronghang piaphan apran karmu det abang phu Prakash Chandra Borthakur lapen asopo Nayamuni Borthakur atumaphan koktha pivek nang popusi MP Horen Singh Beb phairangke angno nang pachini don. Lapen gotom ronghang arong thang kaching thur ave pinlang lasi non tong sikot pen towar me ki jun alang non nini nithom ang bongsi wanpo aduntu phangcho phere re arong asorta ningduk ningkarong pen school ahem kikim adima long thik dunlo. Lapen karlitang sumila ronghang piaphan apran ke endet ajok non chiklo ejon angbong ahokpet ahok akang sailong pon poputa CEM tuliram ronghang ningje lapen inkoira trok MACA chiklo ejon abai nong karlitang sumila ronghang pi api apo atumaphan lakner ket chek pi pajir tekang lason si maya long CEM Karbiang Autonomous Council team Karbiang long atum chelang pet pen mai chun pon dongka mukam pen Robinson rongpi Hills Time Karbiang long. Lapen Karbilo Charlia song lo ba social organization do la so awareness bang elitum arong damsi than nam pachini nai kali pulote itum ilu ke lo maratum han bang thoya so to mang ke lo pachalia men pen si kon anne adukang hoy di mane si thanda ingtung te delo nanga chenek kaulu la sondu la si la so pen chupayok nang yi pulote eme thang si fa chiri pa phang nai la si nili nang le to media pen tuning ri lo Rarfan Karbi Rarfan nglong hawar ke dua Rarfan Karbi Rarfan dame je ne phang yong si lokachal dia warsai misena warsai long nai pulote dipu mulom tame ba thoi mulom tame Karbi nglong alu Karbi hem yong si bidun pen lo pachali pu same warsai long asi mul hai ka do ko welam yong si ko mane achini kang tung do pute nili fan personnel in person tame nang che tong pen lahaya warsai kelong ye phan nil cha chingki chanun thege isi bang hello isi karju bang hello je non makke promero nang Karbiang long dispo la pen delhi long stame GP Sokar la so GP Sokar mong ke claim gidam stame joy pigji iklen non joki la bang so ang teke long pen la bang kerat ka sini krong la sinon song mong pen sumila rong hangti phan ahok kang sa kelong je phan nang tum government phan nang tum son nang jungjung pen kamahata kali ni tum mu pen CM ka hai tame nung je elo je chief minister fancy so dak pen tok lo no mat isi one man mane isia commission hai inquiry commission bahai nei pula soteng pen latum constitute elo lapen nitum kar I bang kelalo fast track adjustment si pinanggi asila so farman bang okil lo phan ka chingki kaddo kawi tamene itu as a team Karbiang long tom bang la bang ke chingki chithanun mamlo lasi ningthe la adai ke do we ka tom phan bang ke ahok pet arona teng pen insai si la tom phan ke kok tha tame pinai lailo nei lam theke jok uja phang chodi apen ladang nang li silong lehem phulo gadi dalo apen nang li labang so long le nang li chiri ko an sei labang so school putha ke pe lo la so sekolah bangke so kala kiri bangke sari hat bikha lana lapen labang sigen dita pengen osomar ko apa apen labang so school aphan nang li long de ke pe ko pia putha ke gone la so apu tha la make la hello ti thanu te sa tum ning dum mi ini tum inglong aso ini kri yang thang son isomar ke tek the joy ni thoi joy ti bidun la so ko sung o joy ni se ni tan ni long le la haya tek hin papi laf ta ti pek dab lo na si inglong aso ta mo ngori si baka alam pigi mi kegi mi pa joy ni sin ta long li pig dab lo alam tu apen labang so nang li labang so long le ke pe ga bang ke nang di ke jor igmam tang te ko pi ni jor je di poisa sikai si ek tokat de chang he la so putha bangke la si ni so po phan
sakuri pino sonsil di ya kena di dunia jalo sarotu Kansil Asoropan. paisa tanang le ya tanang le jadi kayak sakuri le nang pipi no Apen so putra bangke ngadak high school ME school bahai not angking long suarat anta reng rapet pung da ne yakong ni bi ri along le pensi pusi di kemat hadam si yang kladak pen la si pi jado salto apen labang sorong ke sorong bangke langtara tang chokrarong lapen hala so sumina rong hang pi labang sorong pen la so ada ko an distance de la ngadak pen heri 2 kilometer available 2 kilometer 2 kilometer pas 2 kilometer de nanti bakal nonton ke bang ngadak akhirat ke pajak tigang kopi piasan lah Netum Kargana Talamas Council pen EMMC ke doan lapen ke MLA 1 month salary bangke 10 jon salary bangke netum dak tigang lo lapen CM relief fund ahin kana lakyap tigang lo Kargana Talamas Council board chairman atau anta 10 jon salary bangke dak tigang lo lapen ke dak ME school high school ada kini ani jok sompo lapen pining dan tidak bang kelas bang pining laso anikan dan tidak kelas bang cek konpo lapen ke dak ladak sumila orang piamen pen kalau otonomas konsil pen herang ket haga hem lapen ke pon pen cenglok atherang kat kadok kita kalau otonomas konsil pen si iponpo lapen dak lasorong ke cehla lapan jar sama cek sagdo letak karbina ton mas konsultansi pewar blok akam klan si lempi ponpo dan bahaya sayang dengan tapi non covid doko covid akeso laso abur doko pasti laso lockdown bahaya kang puluh prong te bahaya saya dengan tapi ni kepangdakan mengke lapen ke pangceng ponpo lapen karbina ton mas konsul officers satu benta ladak cikloyon Nilip MSC constituency keparlo Koilamati Joyram Ingti Arong Pirthen non ihin COVID-19 penajok lockdown dokoklo Koilamati ahawar edon ahem kiduk hektik nongwe kechoji penap kechoji aphan anta kisiksak hektik lapen labangso aoso kisota kemathapon arniwang mekri meklang pensi donanglo ke kidu ke planga tuma phanta isivet lapen tikok tikia tuma phanta isivet ke thekeria tuma phanta isivet lasinon nili tum lockdown apora hot kisung kasik sak thektik lo lasi chuning lockdown apora hota XVDC alang liphan mate ningke mepen asapnat nang kapajer pon puta thanang pachini don lasi Karbi Anglong ke thekiding atum local MSC aphan kachuning ri padopon lapenan parta kaike ningke menai abangphu CEM Tiliram Ronghang aphan mekri meglang penchuning ripon lapenan parta Karbi Anglong ningke menai rachariar bang phua bang phia tuma phan chuning ripon account number 742301001988 Toklang ahin ke peprang dun ara jetang te chetherak tamime chijin so tamime non puan ta borjan LP school muring sang lapen rak thang mandet Lason si Karbi Anglong Autonomous Council Karbi Anglong Education Department pen 1983 aningkan borjan wofong rong pi arong alongta Karbi Anglong atok anu kido arara tumaphan lok charlia hin patheklo nang parelo nang pusi pipon lo bonte isi ningduk meme alam abangke pherang ke tum kahumri damahut borjan wofong rong pi arong asar pen nang pachini dunthu alam abangke ke damtang ko anlo ne aningkan sitame labangso high school ahem ke lapu anwetlo Osomaratum kang niya thayave anparta lothan bang atum sitame kebangwe ongmunak school ahemalong areje theklong jumpik non ke lockdown pulota lockdown de aprang lothan thesi ke ong Osomaratum amen ka chetok tek the ongmunak arong amen anta chetok tek the
lason si cheman rong lo Borjan LP School along Kacharli Osomar tumke lasi nilik tum ahin pen ke lason athan bang atuma phan ke ning ingsam se lapen dak Borjan LP School along pen transfer pibek nang po kalite Osomar atum kiluan par lulipo along kaprek school ke toy jun jia phanta certificate pipe tang te nitum Borjan adat ke lo charli nang neloma puta ningje pon Lapen Karbi Anglong Autonomous Council ang hoy kachari atumaphan non ke dobom Borjan LP School at teachers atumaphan lar lapsi mesen teacher ason nang toy nang po lapen school ahemta kimi ke ragji aphan kangnia dim hai nang pivek nang popusi hadak arada tumpen ningje Hilary Tiso report Hills Time Karbi Anglong Kaningji pukela puhela dak Borjan bukhong pe LP School along Master atum Osomar phan lo ke than the la so puthak lo nili hit kichuni ri ke la se master atum ta mane ke thek thede lo ne kopilo ne aningkan same Osomar phan mane lo ke than puthak bang thek dunde la dak Borjan ha war along bang ke Osomar bang class 5 le dun ke satame adak me dun satame Osomar amen la jitok ke ti la se sarkar hin be satame ni la dak Borjana Aticara tumhan nanglang nun pamita puya. Lapen ladak laso school hem longke kawya son dupik banduriwala we lapen school hem floor we lapen khiriki mokha we ladak government pen kupipa se sengson nang le da tima. Lapen littering hem awe langeju na ring awe lahai puthak school hem ke kiru thupo nang lige ladak ke kopial pulo la so school hem long mangke niligila bang so school long mangke meeting committee president iglo managing committee president lo nang lige nang limian mangke komol phangcho ante labang so school jitu ladak stapit komantu ningkan pala la establish mangke nilitala an chini ringe ate ge dak board sanboard long ke to ateng pulo tang 1983 ningkan labang so school along la khiriki ave bench ave la hay alam the puthak nang le pilo puji mane la bang ke school he masi la so khiriki ing hap bala floor ka ve pe ne puthak bang ke school he masi tang pa me pe na si dak la so school hem do la san la he la pena ko la bench desk pe ne po bang ke la student capacity ateng pen non market dolan nantum la bangso school long student kwan baga armu phai nantum long polo non la so school bang thong kep ra phone bang pli kep ni la son lom do master bangane master bahini di amero pune mongoling di ke headmaster lo la pen Davidson rong phala assistant teacher tane la bangso master tum aprang lockdown de aku bang kelas bang mama bang ke ni adi hala sohod la bangso kelas do hamta la bench kado ko la swateng malobo hala sohod mane kisuman hadi la angbong lom lockdown ma hadi kisuman abe accident ke panela in happy ni ahok ko pena jok hadi ingbo la son la hadi asin non kidam tang December che klong bo ni to la expense ko kimi selam tu sila non kidam tang la che klo jon ni school ke la ha be expense do ila la pen la bangso khirki la kado ko we phannon ana tum pene lasom jitu aki me repairing to la hai phana be ma na tum ke bang la so bangke do mane la so pot nang sengson selang ta la so school aphan repairing ya phan ni tu MEC pe ni bana chingki che than lo la si do la so abola sengson tang the la bangke otpon la bangso khirki ka we bench ka we komantu ningkan alom pensil la bangso ma aprang mata la bangso la soteng maloma soteng lo nanti la hai la kangram kado ka we la hai anta lo ada bangke nilitum Borjan
piskur lo sar tu ladak nili tuma high school mastor tu bang ini mastor ta bang di omuna lapen aku usumara phan feeding kaduga beta nang li la sonsi theklong usumara tu phan school ke thanta hopta pen ansia ling ni ling la son anke nilirong au samar atung mabangke la non uwi gini atung ke thega bele la pidinga masto kubotante uwi gini atung yong si kisuli lelo pulorang te nilirong ta kisuli lelo la si mesen amastor nangtoy asonte kusi sar kan nilihin pen tuning bila labangso school along jetu tibul ka vedet bench ka vedet lahai lapen la school ki kangram su labangso khirki ka vedet lage aprang batala puluma amante koson pen sila bangso ka vedet lo lamang nali lo purni ke la ben kabi tibul kabi lapen ke khirki kabi lahai ke usmar atum ke phang thap lo la sinon abang ke la rong village level committee president secretary atuma pansi aku tipik pondo tante labangso la jitu lahai usumar dum han kilang dum da bang kilang no cari managing committee mate lahai alang li tum la kilang dum abang phunang tum pen thangta ave ma lapen mangke non aku ke thangta aripur velang sita mola village level committee along president secretary atung si aripur nang pilo polo te ben tibul ke phang ho inghap khirki ke phang ho lason committee sar yang si report nang pilo polong te nili rong sar ahin pensita aku nang itu sar tum ahin apanta aku report nang ko ladak lapenang parne tulong ko pipilo la bangso school hemlong ka bitulang ke laso askura hemalong kavid u langta ave lapeng hala bang high school along Daihori Police Station ke parlo upper Daihori wofong hanse arong Daithor alang roy along sangti arlong mate sendrevel ang tan kipon 4 line atowar kasilam jipu amen penajok Daihori aroy along sangti arlong GCB pen kipur kang tonpon pe ajok ratatum kisung Daithor Daihori arat ko ana kisung si chetong nang lo tangte local MSC mate Forest Board Department a chairman Richard Togbi ahem tikublo kupi koson si puan joparni Humparo isi adampar pacelanglong mapusi rat atum ningrijo. Lapen ingnam rai komasai khiatum ta konatsi do etma. Puan joparni humparo isi hini adampar kapacelanglong ke. Kosona jat mapusi Daithor Daihori rat atum ningrijo. Inut bahini atum alegacho NC rat aphan ke pasung tangte. Non apor puan kaphere meme COVID-19 amawur akeso ang bongtame antan pen kewang una aso ladak nang kapalutlong chokte raikom saikhiat punten thangpon pedet asonsi non thekon long lasikar benglong tanamas council kachari abang khudangki tum jasemet kachelang ke pang asonsi thekon long lo lapen local MSC mate Forest Board Department a chairman Richard Togbi sitame kachelang ke pang krepon ajoksi lason mandet lo Daithor pen amosingti report Hills Time Karbenglong Haroy sila ba mga kontang na? Sakme.
Dia. Pinya birta la puan si kang ton pon iklo do me thak mi